Oh yeah! Every bunny jump in the line. The sun is shining and the weather's fine. We'll all have fun and we'll never stop when we hippity hippity hop hop hop. Every bunny, this is your chance. It's time to do our bunny dance. We'll hop through Mr. McGregor's crop when we hippity hippity hop hop hop. Hop to the left and hop to the right. We'll hippity hoppity day and night. Hop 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 till the day is through. Well, that's what all of us bunnies do. Every bunny all in a row. We'll hop wherever the bunnies go. We'll hop hop hopping until we drop when we hippity hippity hop hop hop. Hop to the left and hop to the right. We'll hippity hoppity day and night. Hop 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 till the day is through. Well, that's what all of us bunnies do. Every bunny all in a row. We'll hop wherever the bunnies go. We'll hop hop hopping until we drop when we hippity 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 hop hop hop. Dok si ti tu, ja se ne moram brinuti o zečevima, a? Ali uhvatiš li ga, skuhat ću nam fini zečji gulaš. Kad bolje razmislim, nemoj. Ne jede mi se zečji gulaš. U stvari uopće ni ne volim zečji gulaš. Istina je, ja mrzim zečji gulaš. Smrdi po zecu. Uško, gdje si? Ma gdje si, Uško, sine? Trebam te! Ne mogu sad pričati, mama. Rekla si da mogu ići u grad posjetiti Žderu, sjećaš se? Krećem u grad posjetiti Žderu, kosnim. Malo ovoga, malo onoga, možda još malo više ovoga i za Boga nisam htjela dodati toliko onoga. Pita se cimetom, rabarbarom i rotkvicom, zanimljivo. Kako ćeš, Uško? U grad. Malo manje onoga i 2 puta više ovoga, još rotkvice za okus. Za Boga, kamo ideš? Posjetiti rođaka Žderu. Samo mrvicu ovoga i kap onoga. No, možda ipak bolje litru. A ne sad, Uško, nikako ne sad. Moraš biti ovdje čuvati djevojčice. Oprosti, mama, što si rekla, ha? A ne sad, Uško, nikako ne sada. Moraš ostati ovdje. I čuvati nas. I ne pokušavaj se izmotavati. Ali, mama, Skočka je na redu da ih čuva. Mama, on laže. Ne lažem. Kad on kaže da ne laže, onda je to laž. To je laž. Kad on kaže da ne laže i kad kaže da nije lagao, onda laže. Ti lažeš. To je laž. Nije istina. Naravno da nije. Sad je to laž. Lažeš kad kažeš da ona laže, lažljivče. Joj, dosta peckanja, djeco. Uško zna razliku između istine i laži. I zna da se nalagao. Uško, ti ćeš čuvati djevojčice jer ja moram skočiti u dućan. Trebam rotkvice za svoj kolač i moram ići odmah, ako ne i prije. Ko će se vratiti? Neću duže nek što kažeš keks, ali ni manje nego što kažeš peci. Moglo bi potrajati možda duže, a možda i kraće. Tako dugo. Budi dobar. Ostani u dvorištu i ne prilazi farmerovom vrtu. Upamtite, djevojčice, Uško je glavni kako on kaže. Kad me vidite, onda mi se nadajte. Eli otišla? Ma, što sam skrivio da sam to zaslužio? Ajde, braco, pa nije to tako strašno. Mislim da ćeš biti sjajan. Ja baš i ne. Šta ti je? Zar nas ne voliš? A baš ćemo se ludo zabavljati. Kako može biti luda zabava? Čuvanje djece. Što si to rekao o čuvanju djece? Ždero, čuvanje djece, a po čemu misliš da sam ja dadilja? A misliš da ja to trpim? Pa ni za milijun godina. Što te onda zadržalo? Čekao sam te satima i satima, a ti nikako da se pojaviš. Ja, ali Ždero, dogovor je za sutra. Kada?
Pa znaš, pješači već dugo i umirem od gladi. Ima li ovdje što za klopnuti? Mama je otišla u dućan. Trebala bi se brzo vratiti. O, tu je i lijepi povrtnjak i dolazeći vidio sam sočne debele mrkve. Da, ali ja ne mogu, hoću reći. Ne bi smio, A kako da ne? Idemo mi preko u vrt. Tamo idem svaki dan. Ne ideš. Idem. Samo što ti ja to nikad ne kažem. Onda idemo. Što čekamo? Moram čuvati, mislim. Dobro, idemo, ajde. Ali mama je rekla... Rekla je da sam ja glavni, zar ne? Točno. I rekla je da radite što vam ja kažem, zar ne? Točno. Zar ne? Točno. Točno. Nemam veze ili... Ajdemo. Znaš što smo radili danas, mama? Gledali smo kako Uško krade iz povrtnjaka farmera Ljutića. Tako naš brat zamišlja čuvanje djece. Uči nas kako krasti. Mama će biti oduševljena kad to čuje. Čekajte nas tu gdje ne možete zapasti u nevolje. Ne želim ići unutra, izgleda užasno. I što to piše na vrhu? Ne zna ni čitati, nevjerojatno. Ovo je slovo očito Z, ovo je B naravno, a tu jasno piše Zanzibar. A ko je Zanzibar? Ne pita se tko, nego gdje. I to ti je skroz na drugoj strani svijeta, dobrih 40 ili 50 kilometara odavde. Kao što vidite, farmer Ljutić šalje tamo ovaj paket najbržom zračnom poštom. Sad naprijed ulazite! Uško, zapela sam. Dobro, Uška, vi svi vucite, a mi ćemo gurati. Tvoja sestra bi mogla skinut koju kilu. Ove mrkve su još nezrele. Najukusnije su one tamo. Možeš li mi pomoći, Uško? Ajde, udahni! Štero, daj, udahni! Daj se malo pomakni, ništa ne To mi stoji na nozi, ništa ne vidi! Niti ruka mi je u uhu. Makni se! Makni se, ne vidi ništa. Hoće li se neko skinuti s moje noge? Veggies, veggies. I love to eat my veggies. Veggies, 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 veggies. I get crazy over green and leafy vegetables. And a crunchy bunch of celery is exciting. I could eat a giant carrot, but I wouldn't want to share it. I get happy when a vegetable I'm biting. I get wacky over lettuce and arugula. And a crispy garden salad is a habit. I could eat a ripe tomato. I could nibble a potato. Well, I guess I'm just like any other rabbit. It's not because my veggies are good for me. And carrots help me see in the dark. Look at that! I don't eat meat or candy because my veggies are so dandy. I would even eat the grass that's in the park. I go loco over leeks and cauliflower. And I'm goofy for some watercress and beets. And some beans and tender soya. That's a meal I enjoy. Oh, I'm nuts about what every bunny eats. I take a little nibble of this and that. I tippy-toe to eat what's above. I munch a bunch of crunchies because my vegetable lunchies are so wonderful I think that I'm in love. I go loco over leeks and cauliflower. And I'm goofy for some watercress and beets. And some beans and tender soya, that's a meal I enjoy. Oh, I'm nuts about what every bunny eats. I love cabbages and cucumbers and turnips and asparagus and coriander leeks and nice zucchini, yum, yum. And peas and corn and peppers and kale and curly endive, and I hope that I don't turn into a greenie. I go bonkers for a radish, I go loony for a squash, I go nutty for a parsnip, I can't even wait to wash. I go kooky, zany, silly for a stalk of broccolilli. Oh, the garden is a symphony of treats. I go nuts about what every bunny eats. Veggies, veggies, I love to eat my veggies. Veggies, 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 veggies. Vidite li ih? Daj moje red! Moj Bože! Uško! Uško, zovu te sestre. Uško! Tamo žele da ih pustim van. Gle ovo, zafrknut ću ih. Što je? Pazi,
Koja stara fora. Od čega da se čuvam? Kladim se da će reći mačka. Mačka! Mačka farmera Ljutića! Misle da sam budala. Što? Vičite malo glasnije! Mačka! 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 Aha! Žele da bježim zato što je mačka farmera Ljutića iza nas. Koja fora! Uško, Što si rekao? Uško, mačka nam iza leđa. Ma ne, one samo žele da mi to mislimo. Zdero, Što? ti si to? Nisam Uško. Pa Mačka onda iza znači da je nas. mačka iza nas. U kantu! Za tebe bi bilo teško da si našla praznu kantu. O ne! Oj, oj! Brzo, Štero, tresi! Obično ne dopuštam da se takve stvari događaju. Kad nisam bio zabrinut za tebe, prebio bi tu mačketinu! Molim, ne upuzdavaj se zbog mene. O ne! Uška, šuška, ruška! Zločka, izlazite, bježite! Brzo! Izlazite odmah! Je li to Uško? Što kaže? Da, on to viče. Ma odakle da znam? Ništa ne čujem kad stalno prljate. O ne! Ne, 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 ne! Za sve je ta mačketina kriva. Ako je ja uhvatim, očitat ću ja njoj lekciju! Pa daj, Uško, prebi tu mačketinu, nauči je pameti. Htio bih, ali vidiš, mama mi je oprala kaputić i bila bi jako ljuta kad bi vidjela mačje dlake. Što je to? Osjećaš li taj miris? Ne, ne njuži ništa. Smrdi na ribu! Da, svakako na ribu. Losos, rekao bih. Sviježi losos. O, da, zaboravio sam, ti si mačka. A nemaš tako dobro razvijen njuh kao mi zečevi. Što je to? O, to je to, da. Joj, kikiriki maslac, a uz to još malo ružmarina. Što je to bilo? Farmer Ljutić? Da, zove mačku na večeru. Ajde, Štero! Ne, ne, ne! Nije moguće! Nestale su! Štero, nestale su! Sve do Zanzibara. O, mama će me ubiti, djevojke. Biće ljuta što me nisu slušale. I zato moram nešto učiniti. Ali što ću učiniti? Pogledaj što s vedre strane, Uško. Koje vedre strane? Barem putuju prvim razredom. Hajde, moramo ih pronaći. Za njihovo dobro, razumije se. Što ti je, mačore, večera je tek za 3 sata. Vrati se u 5 i dobit ćeš svoje kuhane krumpire, kao i obično. Uška, šuška, ruška, zločka!
pronađe prije nego što se mama vrati. Nisi li rekao da znaš gdje je Zanzibar? Jesam. Da, to sam rekao zato što ja znam gdje je Zanzibar, pa da. Je li netko spomenuo Zanzibar? Tko je to rekao? Ja, bar se nadam da sam ja, inače netko koristi moj glas bez moje dozvole, što bi bilo vrlo nezgodno. Ko si ti? Oskar O, odličan odvjetnik. Moja posjetnica ti si? Uško Zec. Ne, nemoj mi reći. Tvoje je ime Uško Zec. Zadivljujuće, kako sam to znao? Pa, mora da sam vidovit, a sigurno i jesam. Ja sam Ždero. Znao sam da ćeš to reći. To se događa vidovitima. Ja posjedujem veliku tajanstvenu moć, dar, to je istina, a ipak koji put i veliki teret. Drago mi je što sam te upoznao, Žderko. Da. Ždero. I tebe, moja posjetnica, Oskar O, odvjetnik, profesor točnog izgovora, studij za mala slova. Nego, zašto sam vas uopće pozvao ovamo? Nisi nas pozvao. A vi ste ipak došli nepozvani. Iskorištavate moju gostoljubivost i blagu narav. To je posljednji put da sam vas dvojicu ikada pozvao da sratite, jasno? Hajde, Ždero, idemo u Zanzibar. Aha, sad je došla na red istina. Glavna tema je Zanzibar, zar ne? Da, tako je. Hajde, Ždero, idemo. Trenutak! Imam dalekog rođaka u Zanzibaru, a ne bi li bilo brže da odete glavnom cestom? Da, to sam i mislio, a kasnije bih se samo prebacio na cestu. Postoji prečac onim putem. Pokazat ćeš nam? Da, mogu. Poznajem taj put kao dlan svoje ruke i... Ne, ovo nije dlan moje ruke, nikad ga niste ni vidio, što je to? Pokaži nam, molim te. Dobro, samo nemoj moliti, mrzim kad se moljaka. Baš i ne mrzim, recimo da to baš ne obožavam, ali nije loše. Dobro dođe kakva promjena tu i tamo. U redu, molite! Moramo prijeći ovaj potok jer ti moraš biti na drugoj strani, logično, ne? Vau. Toliko godina te poznajem, a nisam znao da možeš tako skočiti. Nisam ni ja! Ali kako te poznajem samo 5 minuta, nemam te s kim usporediti. Ja sam samo skočio. Ja, nažalost, nisam u stanju prijeći potok na ovaj način, da. Ja ću ti pomoći, ali molim te, moramo se požuriti. Visok kao što jesam, nije moguće da potok pregazim, a plivati ne mogu jer sam tek nedavno dao svoje krzno u čistionu. Evo, zajaši mi na ramena. Hop. U tome je nevolja s kornjačama koje grizu, one grizu, a uzmi običnu kornjaču, mnogo su pitomije i ne grizu. Molim te, stvarno nam se žuri. Pa zašto mi to nisi rekao? Hajdemo! Ajde. Krenimo ovuda, smjerom na zapad, nakratko, onda skrenimo na sjever. Vidite ono brdo, ono sa stjenovitim vrhom? Ne želimo ići tim putem, ipak tamo je jako lijepo, krasan vidik, savršeno, samo da vidite. Nije li ti ovo drvo poznato, Ždero? Mislim da je to drvo obične vrste, već smo ih 3 ovako prošla. Pa, evo, tu smo. Ali mi smo opet na početku. Ne, ja tako ne mislim. Jesmo, opet smo na početku. Naravno da smo na početku, pa gdje bismo drugdje bili? Da smo negdje drugdje? Tko bi bio ovdje? Taj netko koji je trebao biti negdje drugdje, ne bi trebali biti mi. I onda mi ne bismo bili mi, zar ne? To ti zdrava pamet kaže. Da pitamo nekoga za put. Možda bismo trebali stati za ručak. Sad je tek sredina jutra, prerano je za ručak. Uško, nikad nije prerano za ručak. Usporite vas dvoje, treba vas pratiti sve do Zanzibara ako niste zaboravili. Kojim putem? Ja vjerujem morim tamo ako se ne varam. Ja mislim da je ovo pravi put, jer to je desni put. Šanse da je desni put za razliku od lijevog, onaj pravi put su pola. Oprostite.
Zalutali ste? Za Boga ne, moja draga, ovdje smo gdje i trebamo biti. Oskar O, odvjetnik Zubar, moja posjetnica. Idemo u Zanzibar po njegove sestre koje su tamo poslane u kutiji jutros kada je mačka... dugo bi trajalo, to je duga priča. A zar ne bi bilo jednostavnije uhvatiti poštara? Da, to je moj plan. Nešto ti nije u redu s uhom. Aha, ozlijedio sam ga u borbi protiv 3 vuka. Ali trebala si vidjeti vukove. Kakvi su bili. A jesi li vidjela poštara? Aha, on je na putu prema poštanskom vlaku. Ravno onim putem. Ma, znao sam da je lijevi put pravi put. Dođi, Ždero. Ako požurimo, vratit ćemo ih prije nego što se mama vrati. Ali to je najmanje 20 kilometara odavde. Toliko? Aha, ali možete prečicom, preko pašnjaka i onda kroz šumu. Kruže glasine, znate, da je zemlja okrugla. Pa, mislim, ako hodamo dovoljno dugo i dovoljno uporno, mogli bi se lako naći prije ili kasnije to je barem moja teorija. Taj miriše na nešto što bi mogao pojesti. Bobice, još bobica, joj. Najukusnije su pri vrhu. Joj, ako počnemo od dna idem prema vrhu. Joj. Možda se zasitim prije nego što stignem do onih najukusnijih. Zato je najbolje početi od vrha i polako prema dolje. Molim lijepo, ovdje dolje. Da, to sam bio ja i ja sam Ješko Ježić. A ti si tko? Ja sam Ždero. Ne, ti si Uljez. To je moj grm Bobica, znaš? Da. Prosti, nisam imao pojma. O, jesi. Gledao sam te iz zasjede. Da. Ispričavam se, nisam znao. Jesi, ali ovo sve skupa nije važno. Zato jer si ti tu, a ne bi smio biti. Pazi, slomio si nekoliko grana, znaš? Šteta je učinjena. Sad moramo odrediti kaznu. Moramo što? Možda bi mogao raditi za mene, bez plaće, naravno, dok ne otplatiš dug. Da, mislim da bi godina, ne, dvije bilo dovoljno. Morat ćemo provjeriti nema li još većih građevinskih šteta, da. Pomazite mi! Ždero, gdje si? Tamo! Odakle si ti došao? Nema, vremena nema. Moramo bježat. Stampedo, goveda idu ravno na nas. Na stotine, na tisuće. Gdje? Iza onog brda požuri. Nađi neku uzisinu ili ćeš zasigurno biti pregažen. Da, moram. Spašavaj se, tko može. Kako si se popeo gore? Kako sam se popeo nije važno. Samo daj da siđem prije nego dođu do goveda. Brzo, Uško, brzo. Ojoj. Ždero, nema nikakvih goveda. Naravno da ima 100.000 njih. Kako možeš imati stampedo bez goveda? Aha, svačam podvala. Hej, ovo je bio baš dobar skok, Uško. Misliš? A nije to ništa. Nikada nisam vidjela takav skok. Ja jesam. A nije to bio tako veliki skok. Ja sam skočio i više. Možemo li o tome kasnije? Moram otići prije nego što one zločisti ješ shvati da nema goveda. Imaš pravo i već je jako kasno. Ovo nije tako loše. To je sve za tebe dobro, Uško, ali što ćemo mi? Mislim da ima pravo.
problem? Ne hvala, već ga imamo. Dobro. Razmišljam o tome kako da ih odozdo prenesemo gore. Ima samo jedan način da budu gore. A to je? Da se gore rode. Da, ali malo je kasno za to, ne? Mnogi su pokušavali prijeći zid, nikom nije uspjelo. Ne čudi me, zadržati nekog na jednoj, a ne na drugoj strani, smisao je zida. Da tako ne funkcionira, ne bi bio zid. Bila bi to staja ili izba ili nešto sasvim drugo. Imaš li slučajno uže? Da vidim, uže, nemam ga. Može konac? Da. Nemam ni to, vidiš, ali može pravi, čvrsti, debeli konac. Imaš li ga? Ne, samo sam znati željan. Ako si, kako kažu, ono što jedeš, onda je ovaj pojeo malo previše ludih gljiva. Onda nam nema izlaza. Naravno da ima, vidi, lijep debeli, razgrati bršljan, mislim da bismo mogli časkom. Jeste li za? Sigurno. Što ćeš sad? Gurnuti kamen preko ruba i on će ih podići. Sve? Taj kamen nije velik. Možda imaš pravo. Daj se malo pomakni. Kamo da se makne? Gdje je ovo ruka? O, moja. Spremni? Da, spremni. Može, potpuno idemo. Možeš li mi pomoći? Prenatrpan, ali inače zgodan način prijevoza. Doživio sam ja i gore i tako sam jednom, sjećam se Mogu li se pridružiti kamo god išli? Nisam bio na lijepom putu mislim, nikad nisam bio na lijepom putu. Pa, naravno, ako želiš. Jedan kamen bi bio dovoljan. Bojiš se? Ja? Ne, šališ se. Trebao bi se. Imaš razloga za to? Ko je to rekao? Ja moram se čuvati ovdje. Svakakvih je zvijeri u ovim šumama koje bi se rado gostile s tobom i takvom družinom. Svud je opasno, svuda, pa svuda. Što je ovo, samo moj rep. Naravno i takve stvari su opasne. Bezbroj teških ozljeda uzrokovali su repovi. A kamo idete vi? Kamo idete? Na poštanski vlak s druge strane šume. Da, onamo. Tamo je dobro mjesto jer nije ovdje. Trebali biste vodiča da se probijete. A ja rado bih vas vodio jer iskreno dosta mi je, samo će teško ju podnosim. Pa to bi bilo dobro. Hvala vam, puno vam hvala. Sigurni smo u skupini, znate. Ajdemo. Zašto bi se bojao divljih životinja kada ću svaki čas umrijeti od gladi? Pa zar samo na to misliš užas? Samo misliš na doručak, ručak ili večer? Nije istina, ponekad mislim i na desert. Već je dugo nije ništa strašno dogodilo. Predugo, već je dosadno. Eto vidite užas, znao sam da ćemo umrijeti. Što je to uško? Mir, nema razloga za strah. Uvijek ima razloga za strah. Evo i tu je dobar razlog. U redu, kogod bio, pokaži se. Ne želimo neprilike, nema razloga da budete nasilni. Što znači ta riječ nasilan? Zao znači biti zao. Ja nisam zla, ja sam samo zalutala. Zovem se Maca Mucka, zvana Ljepotica. Sjajno! Toliko imena za tako malu životinju. Smijemo li te zvati Maca? Ako mi pokažete kako mogu izaći iz ove divljine, zovite me bilo kako. Možeš s nama i idemo u Zanzibar. Zanzibar, blizu je mojeg doma. Došla sam ovdje u posjet, ali sam postala jako, kako bih rekla, nostalgična. Mi kažemo nostalgična.
Da mogu s vama, bila bi vam duboko zahvalna. Pa kako ne, naravno. Stanite malo, samo malo, da razjasnimo jednu stvar. Jesi li ti maca koja jede miševe kao druge mačke, jer mada si mala, ipak si ti mačka. Ne, vi ste previše, kako se kaže, mršav. To je lijepo čuti, pao mi je teret. Ma koga ti nazivaš mršavim? Cijela je moja obitelj mršava, to je metabolizam, ništa ne mogu protiv toga. Pa neki bi ubili za takav stas. Situacija prehrane s lošem je postala gora, pa sve do užasnoga. Ništa nije ostalo od mene. Uskoro ću trebati novo krzno. Ovo mi je 2 broja preveliko. Lijepa zdjela pare. Treba soli. Aha, zabrinut sam, već se dugo minuta nešto nije dogodilo užasno. To znači da riječ užasno. Znači katastrofa, nesreća, nezgoda, tragedija, patnja, zlo. Čip je zaista mrk, zar ne? Vrlo negativan pogled na svijet, klinički potišten, rekao bih. Ako uskoro ne nađe pravu klopu, osušit ću se i otpuhat će me. Ipak zato bi trebalo malo čudo. Vruće, vruće. Ili jako debelo čudo. Zdravo, mali. Zdravo. Baš si mali, pucmasti dečko. Da, jako mi je žao što sam upao nepozvan. Molim te, sjedi, odmori noge, izgledaš umorno. I gladan. Mislim da se nismo upoznali. Jesi li novi u šumi? U posjeti sam, možda znaš mog rođaka Uška? Ne znam ga, ali bi ga rado pojao, upoznao. Imam malo prijatelja. Naprimjer, Jeremiju Oblis Patka i njegovu obitelj. Možda i znaš, ukusna obitelj. Večerao sam ih prošli mjesec. Fino miriši. Što ćeš skuhati? Začetinu. To nisam nikada jeo. Kad se radi o jelu nisam izbirljiv. Sve ću kušati ja. Da, takav sam. Čuj, jesi li odredio nekog posebnog zeca? To će biti zec koji mi bude pri ruci. Oj! Pomozite mi, neka mi neko pomogne! Pomozite mi! Uško, pomozi! Štero, kući nešto! Pomoć, molim vas, pomozite mi! Vidite, opasnost je svuda! Svuda! Čuj, mislim da zvuk dopire iz podzemlja. Od tamo. Umorio sam se. Daj da te prvo pojedem. Tad ću imati snage da te lovim. Oj! Stani! Oprostite, gospodine, jeste li htjeli pojesti ovog zeca? Da. Tako, jesu li te pregledali? Ne, nisu. Je li to loše? Nije dobro. Svi zečevi, kao što znate, moraju biti pregledani, da ih se sigurno može pojesti. Da, naravno, to je logično, da. Da, izgleda dovoljno zdravo, puno je mesa na ovim kostima. Znači da ga pojedem? Naravno, osim ako nije deblje od dozvoljenog. Imaš li više od 7 kila? Nemam. Ali jesi li siguran? Pa, dobro, malo više. Onda je to.
žalim, stari, zakon je zakon. No, zaista svakako. Doista, potpuno razumijem. Ovo je bilo za dlaku. Zamislite, skoro sam pojao zeca preko dozvoljene težine. Račun. Zec. Zec? Što radite unutra? To nije mjesto za zečeve, mogli bi vas nekuda poštom poslati. Pazite, zečevi, čuvajte se moje mačke, ima jako podlu narav, nažalost. Jer nam je uško tako dugo. Ne mislite valjda da je otiše sve do Zanzibara za onom kutijom? Nije, sigurno nije. Čak ni uško ne bi bio tako glup. Ne bi bio? Bio bi. Morali bismo otići po njega. Zar moramo? Moramo. Zašto moramo? Zato što moramo. Jesi li sigurna da moramo? Da, moramo. Ako postoji nešto kao zeči inspektor, malo je čudno da drugi zec vrši inspekciju. Osim, naravno, ako me nisu prešli. Goveda? Kakva goveda? Ne vidim nikakva goveda. Stampedo bi to sad već sve zgazio. Osim ako me nisu prevarili. Znači, živi smo i to u jednom komadu. To uopće nisam očekivao. Nisam slutio da imamo šanse. Kle! Požurite svi! Nadam se da su dobro. Ovo je uzbudljivo. Nikad nisam sudjelovao u pustolovini koja je sretno završila. I uskoro ću biti u svom zavičaju. Uživao sam u ovom malom putovanju. Morat ću češće izlaziti. Ako se požurimo, stići ćemo kući na večer. Možete li malo usporiti? Samo malo, joj, sporije. Ne! Odlazi! Ne, stani! Molim te, ne idi! Stani! Joj, bili smo tako blizu. Znao sam da je bilo prelijepo da bi trajalo. Sve će biti dobro, Uško. Ne brini, ići ćemo i u Zanzibar po njih. Naravno, to možemo. Pa došli smo dovde, ne? I baš smo dobra klapa. Ti znaš kako doći tamo. Samo nam pokaži smjer i možemo odmah krenuti. Ali ne mogu, jer ne znam. Ne znam gdje je Zanzibar. Kako to misliš? Naravno da znaš gdje. Ne znam. Ne znam idemo li uopće dobro. Sve sam izmislio. Ti si što? Bila je to laž. Sve. Znači da smo došli ovamo bez veze. To nije baš bilo lijepo od tebe. To uopće nije lijepo. Znam, oprostite. Čini mi se da nema više koristi ostati ovdje. Da, bolje mi je u šumi, ma kako opasna bila. Čekaj, idem s tobom. I ja, kako izgleda, neću se vratiti kući. Idem i ja doma. I ja. Čekajte, žao mi je zaista. A mi bi ti trebali vjerovati. Žao mi je, stvarno. Naravno. Očekuješ da ti opet povjerujemo, ha? Misli da smo zvečke. Hoćeš reći zvekani? Nisam rekao nikakvu veliku laž. Nisam loše mislio. Nisam htio nikome nauditi. Bilo je to samo nekoliko malih laži.
Mali zec govori male nevine laži. Veoma loša navika. A možda si lagao i o zečijem inspektoru? I o stampedu goveda. I o lososu kikiriki maslascu. To sam rekao samo da zaštitim prijatelje. Da, tvoji prijatelji. Da, sreli smo ih na putu ovamo. Uško, jesi li to ti? Možeš li nam pomoći, užasno je tijesno Ovo ovdje. uopće nije zabavno. Znao sam da će se nešto tako dogoditi. Netko je ovdje smrdi. A, što ćeš s njima? Mislio sam ih vratiti na svečarsku gozbu. Možda im se želiš pridružiti. Pusti ih s mjesta! Bojim se da to nećemo moći napraviti. Da ga uhvatimo, gospodin Lisac. Da, hajdemo. Šta? Je, kamo? Tu sam! Imam te. Aha! Sad su ti svi pobjegli. Meni? Ti si kriv. Nema veze, nije važno. Moramo ih vratiti jer si ih ti izgubio. Pusti me, pusti me. Skini se s mene. Nisi zaslužio. Stanite, ne. O, bio si super! Nisam znao da to možeš. Nisam ni ja znao. Čestitam. Možda bi radi sigurnosti bilo bolje da se držimo na okupu. I ja se slažem. Pristajem. Ja sam za to. A mislim da nećete htjeti biti uz mene kad se vratim kući i kažem mami da su moje sestre... Ovdje. I ovdje. Uška, ruška, šuška, zločka. Vi ste žive. Jasno da smo žive. Nama je uvijek dobro. Zato jer smo pametni i držimo se zajedno. It's good, good, good to be together, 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 together. It's good, good, good to be together, together, together again with you. It's good, good, good to be together, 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 together. It's good, good, good to be together, together, together again with you. When we meet again after being apart, the bad times over and the good times start. We can have some fun when you're here with me, and we'll be one happy family. It's good, good, good to be together, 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 together.